Pathian nunnak hnangam kho lo. Lei le van zong co hmanh ning nunnak Bawi Khrih tel lo cun kan ca ṭialnak thetse ram caan men a si. Bawipa na ṭha tuk hringhran ee, kan al lomi thluachuahnak in na ka thuah. Cu thluachuahnak cu hi bang kan dawn harnak a si. Tuarnak nih na sunpar mithmai a langhter. Ka co le ka hmumi law thluachuahnak ah ka ruat tawn. Chambau caan ah Bawipa thang kan chiat tawn i ka ngeihmi chawva hna nih Bawipa hmai a phen dih tawn. Bawipa na vel cu ka caah a za hringhran. Bawipa na ṭha tuk hringhran ee, kan hal lomi thluachuahnak in na ka thuah. Cu thluachuahnak cu hi bang kan tuah harnak a si. Tuarnak nih na sunpar mithmai a langhter. Ka innchungkhar ah lawmhnak a tling cang rua lai ka ti. Ruahchan lio ah harnak khua a mui chin tawn. Mupi nih harnak in a dawtnak a langhter bang kan hal lomi thluachuah cu harnak a si. Bawipa na ṭha tuk hringhran ee, kan hal lomi thluachuahnak in na ka thuah. Cu thluachuahnak cu hi bang kan dawn harnak a si. Tuannak nih na sunpar mithmai a langhter. Bawipa i khuakhannak cu khuaruahhar ngaingai a si. Rumnak ka hal, sifahnak a kan chih ee. Ngandamnak ka hal ṭhan i aw, fahnak lawng a kan chih tawn. Bawipa na vel cu ka caah a za hringhran. Bawipa na ṭha tuk hringhran ee, kan al lomi thluachuahnak in na ka thuah. Cu thluachuahnak cu hi bang kan dawn harnak a si. Ruahnak nih na sunpar mithmai a langhter. Ruahnak nih na sunpar mithmai a langhter. Kan pastor pa he tok thei ve tuk e. He ta hi sak ke ziang na lam tu su tu cin sak loi no ke te. Mi pakhat kha khat sak lam asin bong cho mo ka zuar ding ka thlang ram ah. Falam peng a run lei cu a run lei chap mi si ve. An ma ba ka mun ve lo. A run le he le la thong ka rak lut. Rak lut a zuar thei lo, far kon rak thleng zuar thei lo, chom rak thleng zuar thei lo. Kan ma lo mi Falam mi pakhat kan ma Falam mi si mo. Falam mi pakhat kan na cawpi le dar tu zo man lei duh lo ding. Si le keimah kawm sing ka lo lak sak ding i ka lo zuar sak ding i zuar man in pek ding aw ti aw an fe. Himi cu pi keimah ka theimi si. Atu le tar tuk nan fa nei tikah an nute hi bawng song ma suak mi si keimah ka thei tuk mi si. Cule kum khat ah voikhat fa hring i a ti. Mizo pakhat ca cu bia si le cu ka lei ding a ti. A rak tuaitu pa a cu na thei taktak ma si ai ki ki sa ding le ti. Oh, na hin chairman pa hi thupai maw sim ding ti ka ding ring ring e. Chairman le secretary se lo ding. Thupai maw then ding ti kha te ding ring ring e kau dan puai vui tuk e a fapa nih la na pa hi thupai maw then ding a ding ring ring e thupai thupai maw a then mi ta he a rei tuk a sau tuk a ding theu i an ti a fapa cu le pai khat cu ka pum ve ding ti sak rak lai tu cu kau dan cu thupai maw then ding si le rak then ak ding si ding an ti chairman pa cu rak ding i a fapa cu that in zam ko zam i thu rak chim i rei taktak tampi rak tuang in Ah, ka pa hi midang i thupoimawh puan ding an ti a thupuan mi a poimawh mi um lo ti si poimawh lo lawng lawng puan i poimawh cam te lawng puan tu si ti kan ko kan tai thupoimawh puan ding kan ti tikah poimawh mi la poimawh lo kan puan mi tam sawn kan thei thla kan cam tikah le hramthawknak thlacam ding kan ti peknak lam ah thlacam ding kan ti tikah le Ro ei lai thlacam ding tla siseh Calvary Bethlehem si kan thok i Calvary ah kan taw. Nam cun nam fa ko dia. Nam tla siseh. Kan chairman kan secretary chan than dia kha thlacam lai mit mek tu dia foi thalo dan cu Sunday school kum thum kum li lai ka rak si lai ka ing ka ka cu thlacam lai nan mit nan mek si le pakhat khat nan tong ding Va ka tla tu thlan cam lai mi pakhat nih a mit mek ring i pakhat ban chai a rak pat i a mit ah rak khek i a chiat ti kha an rak sim i cu mi kum thum i in Sunday school rak zir ti kha tu tiang ka cing i tu tiang i thlacam i mi sim lo ka ngam lo kei cu na nih cun ning ngam lai kan si tu hi kan tawk kan si yang ta si seh Pathian in ram ki dan dan in tuzan caan khat la caan caan ko sam sila tu sun ah Pathian thu ka rel duhmi cu Hebrew tumpi pathana me kul luan li khan ka rak rel ding Hebrew tumpi kul luan li pakha te kul luan li khan pakhat le pakhat zawn ruahnak nei usih pakhat le pakhat bawm awk in duhdawtnak le ṭhatnak khal langhter pang usih. Hmunkhat i pumhkhawm mi kha vansan hlah usih. Mikhat cun an vansan nain Bawipa i ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe awk sinsin ding kan si. Kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe awk sinsin ding kan si. Pathian tu thianghlim kan siami kan zate Pathian ka sunah pek hram seh. Amen. Tusun ah ka rel duhmi cu Pathian thangṭhat i kan rak rat i Pathian sunlawih i kan rak ra i hi ve kan pum khawm hi ziang bek lawng si kan rak ra ti kan thei fiang taktak ma ti tusun ah kan si. Mi tampi cun hmunkhat ah khawm in hmunkhat ah Pathian thangṭhat i sunlawihnak an pek i bangchan nan seh kan cu kan vansan lo ding ti. Ziangahtile Bawipa nih Jesuh Khrih i mithianghlim pawl kan ti mai ding maw? Amah i tlantu pawl a rak laknak ni hi a hnai vivo samsam ti kan ti. Curuangah kannih cu pakhat le pakhat forhfial in ah thapek in ṭang lak seh ti. Pakhat le pakhat kha ziang tin ti ṭhatnak in maw zaangfahnak in zawnruahnak in tha kan pe ding i pumkhawm ring dingmi kan si ti kha Hebrew cangah tupan rak ngan. Hebrew cakuat hi mi tampi in Paul i nganmi vek ah an ruat i hrekkhat in le Peter nganmi vek ah an ruat i sinain Bible i ṭha tein kan siar si le a tumpi pahnihnak a fate pathumnak a siar la. Hi vek i rundamnak sunglawi, rundamnak i a sunglawimi maw? Hi vek i rundamnak simi a sunglawimi hi amah Jesuh Khrih rori in an rak a rak buang i cumi Jesuh Khrih rori buangmi a theitu pawl lamkaltu dungthluntu pawl an rak sim tikah kannih tlan kan thei ve kan cohlang ve i rundamnak kumkhua nunnak kan nei ve cu ve ke ropi le sunglawi rundamnak thu lai ziang khir lo kan um si le ziang rel lo kan um si le kan hrangah maw tum ding ti kha a rak ngan tikah Hebrew cakuat ngantu pa hi anmah Judah mi lakah mi piangthar pakhat a si ti fiang tein amah tein a rak mi si. Curuangah Bible kan siar tikah ka rel khan Bible kan siar tikah ziang sin thunak ziang lek ziang rak ngan ti kan theih tu hrimhrim si. Mi tampin ka rel khan maw Samson in Goliath a that tikah China dingah lungte panga a ser i khami kha Isaiah tumpi pakua pahmi paruk sung i daihnak bawi ruktu kumkhua pa tivek pawl panga ka si tivek pawl evangelist a. Samaria nu kha Jesuh na ko i tidai in pek aw ti le khan tidai pek loin cuti si le na pasal panga va ko aw a ti kha Genesis Exodus Leviticus number Deuteronomy thukam panga si pasal ngai ngai si lo ti pek ko. Bible ti cu Bible si mei. Kanmah phuah cop ṭul lo. Kanmah bek ṭul lo. Cu ruangah ziang ti Deuteronomy tumpi pali fate paruk nak ah himi Pathian tu hi dik mi si lei le van siat khala chiat thei lo ding si ruangah zoh man in chap hlah seh, zoh man zum hlah seh. Ti thupuan a tumpi kul luan nih mi hlei le tan siar si le himi thukam hi a bet tu le a lak ziang te a zul tu an um si le Cui thukam chung i Bible chung i camsiatnak hi an par ah Pathian cu hi dik zat mi si ruangah kan nunnak hrangah vainam kap nih har ke thurel tu si ruangah dik zat hi kan phun a phun thei kan phun Pathian thu kan siar ding thla kan cam ding thlarau thianghlim in theihnak an pek si. Cu ruang kan ti Pathian thu ta siar pai lem lo thlacam ta pai lem lo thlarau lam lawng lawng kan cam pai ahcun maw kan nun hi ziau ṭhatnak um lo. Kha zing ah chun ah zan ah Pathian thangṭhat in sunlawi in khawmnak ah na rak rat tikah ziang si na chuah ziang si na hawknak a thei Cuti si lo le tin ka rak rel ding. Pathian thangṭhat dingah biakinn ah kan rak rat tikah khawmnak kan rak rat tikah ziang ruang kan rak ra ziang si kan tuah na thei dah ziang sullam na nei ziang ruang na rak ra ziang mi tum mi na nei Nangmah tein rak sut. Nangmah tein na phi rak ken. Ziang Hebrew canan tu pa nih zumtu pakhat he piangthar pakhat si ve cu mu. Hi ve ke rundamnak a ropui le sunglawi amah Jesuh hrimhrim a rak thenmi a dungthluntu pawl in an then i cumi kan thei si kaw amah rori rak thenmi sunglawi ropi ti hi kanmah in ziak rel lo kan um i daithlang in kan um si le cu kan hrangah mawh cu kan phurnak tampi kan tuar ding a ti. Cu ruangah midang in rak bansan nan seh, kannih cu pakhat le pakhat hi thazaang pe ko la Pathian nih thangṭhatnak ah pumhkhawmnak ah chuak leng usih. Ziah ti le Bawipa nih a nai mi thang si ti kan thei ee ti. Kha pakhatnak ah khawmnak kan rak lai maw Pathian kan biak si ti kan Pathian min sunglawi um seh. Cu ruangah Paul in Philemon nih a ca kuat tikah Philemon Pa Pathian i duhdawtnak, Khrih i zaangfahnak le ngeihnak, Thiang Thlarau i pawlkomhnak cu na inn i khawm ring tu nih kumkhua um seh a ti. Kumkhua um seh a ti. Ziangmi Pathian i duhdawtnak, Khrih i zaangfahnak, Thiang Thlarau i pawlkomhnak umpinak kha a khawm ringring i par um seh a ti. Khawm kan fei lo cu kan par lo tinak si mei. Khawm kan ṭan lo cu cun cu Pathian duhdawtnak, Khrih i zaangfahnak, Thlarau i pawlkomhnak kan co lo tinak si mei. Lawaka kan ṭuan lai ah kan rualpa pakhat cun kei cu zarhpi sung khom ta hi tuante ka thlen lo na an ne tabik i pa Pathian duhdawtnak Khrih zaangfahnak Thlarau Thianghlim umpinak cu kum kan nan para jam cin si an ti khi tawk si mei thluachuahnak ka tan cun tawk si mei a hlawk tuk. Ziang ruah Pathian cu na biak na thei ziang ruah Pathian na biak Keimah lawnglawng biaktlak Pathian ka si ti kan Pathian min sunglawi seh. Lei le van hi keimah in ka siam i a ti. A sung thil maw maw keimah ta si tui. Keimah lawnglawng a nung Pathian cu ka si ti kan Pathian min sunglawi seh. Cu ruangah siasal biak hau ti. Pathian dang biak hau ti. Keimah lawnglawng in biak leilung pumpi a siamtu keimah ka si. Leilung pum zate a neitu keimah ka si. A nungmi Pathian cu keimah lawnglawng ka si ti. Hallelujah. Cumi Pathian cu kan biak si. A sunglawi tuk ti aw. Cu ruangah khawmh pai mual hlah aw. Khawmh hi tak pai aw. Tuzan cu kho men lo ning ka nau ta dam pha lo ti men hna damnak neitu si leilung pumpi neitu Pathian si tu sura te te khang tu dam cu ruangah khopnak kan rak ra thi maw korthar kan neimi puanthar kan neimi caw nge si lo a nung Pathian ziang kim ti theitu Pathian kan rak biak si ziang ruangah amah lawng lawng a nungmi keimah lawng lawng ka si Pathian dang biak awk hlah keimah lawng lawng in biak awk ti tu kan Pathian si. A pahnihnak ah ziang kan ti le himi Pathian biaknak kan rak rat tikah Pathian kan biak lawng si loin a den ah thla kan cam i kan biak lawng si lo ziang si. Kut kan beng i thla kan sa si so kan lam i Pathian kan thangṭhat i kan Jesuh Khrih ziang tin ti keimah pakhat lawnglawng hi thangṭhat tlak sunglawi tlak cu keimah ka si ti. Ziang ruang thangṭhat tlak sunglawi tlak si thihnak meipi sung sin rundam theitu Pathian amah lawng si. Thihnak in a thosaltu rundamtu Pathian Jesuh Khrih amah lawng si si. Cu ruangah zai khat te te ka lo khat ko Buddhist pawl Muslim pawl nih missionary hna kan ṭuan tikah harsatnak tampi kan tong i kan na ṭuannak tla har i kiangkap mi pawl hrangah tla donak tampi kan tong i hruaitu pawl tla nih ko i phungki pawl tla nih ko i palik pawl tla nih ko i in ṭhem in ṭhem ṭhem cin ṭhem lo nain thu tampi nih ti ṭheo. Cu ruangah ka rel. Nannih nan Pathian cu ziang tikah thla nan lam in nan thangṭhat in nan sunlawinak nan pek dah lo ti. Ziang rawh ti nan Pathian rundamtu si lo ruangah si si. Kannih kan Pathian cu rundamtu si ruangah thangṭhat tlak Pathian si si kan ti. Cu ruangah ziang ruang Pathian kan thangṭhat i hla kan sak i kan lak i le amah lawnglawng kum kha nunnak in petu thihnak neitu Pathian thangṭhat tlak amah lawnglawng si ruang si kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Cu cu lawng si lo. Sal pawl i an ṭuanmi chiahhlawh pawl an ṭuanmi cu zohhmanh an ṭuan. An bawipa hna si si lo so. Sal pawl i an ṭuanmi mual an bawipa hna si ti. Anmah hna zianghman um lo an bawipa hna si. Tusun ni ah Pathian nih thluachuahnak a lo pek i na ṭuannak, na damnak, na neihmi mual na bawipa hna si. Cu ruangah na neih sun na rak pek i thawhlawm peknak hna an ṭuan sunglawi tuk Cu ruangah khawm ah na voikhat na rak rat hin Pathian na bia Pathian na thangṭhat in Pathian na pek hi a sunglawi tuk si. Cu ruang midang cun tlansan hmanh seh, midang cun khawm lo hmanh seh, midang cun rak lo kha la poi lo. Kan nih cu khawm mei seh, pek mei si Pathian, Pathian nih in pek ning malte hla pek hna kan ṭuan ding i Pathian nih na thla kan cam ding kan biak ding i sunglawi an puak zet Pathian kan thangṭhat ding. Cu ruangah kan nih cu ngol hlah usih. Ziang ruangah Bawipa nih a nai vivo thlang i leilung le chung i thil hmuahhmuah hi an chiat vivo ruangah an lo vivo ruangah kan Bawipa nih an nai tuk ruangah kan nih cu pakhat le pakhat thazaang pe si ti kan Pathian min sunglawi um seh. Cumi pummi pawl i an nunnak cu Psalm number 84 sin kan rak zoh ding i Pathian lam ah thazaang latu pawl hi 84 nak kan rak zoh ding i A fate pakhat na kan siar maw? Kan zate Bible kan tlaih kho. Maw ziang ziang kim ti thei Pathian na biakinn pi cu ziang tluk in so ka duh. A sung thlen cu ziang tluk in so ka hial. Bawipa i biakinn sung thlen cu ka ngai zat i ka thinlung zate in a nungmi Pathian inn ah lungkuai in thla ka sa. Suanṭam man in bu an sak i vanva khal in inn an nei. Na biakṭheng kiang ah cun an fano an ret. Maw ziangkim te theitu Bawipa siangpahrang ka Pathian, na biakinn thiang sung i ummi na ne nih thangṭhatnak kha catu cu pawl cu mi lungawi an si. A fate pakhatnak ah na biakinn pi sung i nikhat um cu hmun dang i ni thongkhat um nakin ka duh sawn. Va sunglawi a ti aw. Pathian Khrih ah nunnak ngeitu pawl, sunglam i lungawinak ngeitu pawl cu maw Pathian biakinn sung um hi nuam an ti tuk si. Pathian Pathian thangṭhat i Pathian min i Pathian hrang ah kan neih chun te pek hi nuam zat an ti si. Phun dang in thongkhat umnak in na biakinn i nikhat um nuam deuh kan ti. Kan cu biakinn ah nikhat chim la nai pahnih lawng kan um maw? Hlekhat le phuan kan ding atu pakhat na kim tu lo si. Kan cang tuk i nuam kan ti nawn lo cu tu hi. Na i zoh lo maw? Na i nan zoh na khan kan tu sim ka bang lo ding ka ban tikah ka bang mai ding maw? Na i deuh lo. Ni dang i mun ni thongkhat umnak kan mun dang ni thongkhat umnak kan na biakinn chung ni khat um kan lo. Kan ni cu biakinn i nazi pakhat umnak sa cun mun dang i ni kha kan ti lo. Ziangtin ti kha midang i nikhat umnak in na biakinn sangka kiang te um man a nuam deuh ka ti. Biakinn kiang biakinn sung si sim la maw biakinn sangka kiang um man nuam deuh ka ti mun dang umnak. Himi cangan tu zo si Korah te sung an si. Sam cabu hi minung 11 in an ngan i Sam 91 hi Moses i ngan mi si. Tu ka rak siarmi 84 nak hi Korah sung kuai ngan mi si. Cumi Korah sungkua pawl cu Israel miphun Jacob fale 12 lakah tal lo mi an si. An tal lo Jacob Israel mi an si lo. Israel mi pawl i an kaimi sal an tuak suak pawl an si. Anmah kilving pawl pawl an si. Sinain kan rel kan Israel mi pawl cu Pathian in ka thu na noi le ka dung nan thun na cu thluachuahnak na nunnak ka lo pek ding i ka thu na noi lo le ka dung nan thun lo le cu camsiatnak le thihnak nan par ah thleng ding ti kha Pathian i thukam a si ruangah Israel mi pawl hin Pathian thu oi loin Pathian dungthlun loin Pathian thukam vek in an nun lo ruangah an ram ah harsatnak a thleng ringring i ṭam a thleng i sal ah an tang ṭheo i Syria nan kai Babylon nan kai ki phun kip in harsatnak an tong ṭheo. Himi sen lai hi Babylon sal i an tan lai chan a si. Cu tikah Israel pawl cun Jerusalem temple lawng Pathian biak ding ah an ruat cu. Jerusalem khua lawng Pathian um ti an ruat cu. Jerusalem khua lawng lawng Pathian thangṭhat thei si, Jerusalem lawng lawng Pathian um ti an rak ruat. Cu ruangah ziang tin a thla an cam kha vancung ummi ka Pa Pathian na min sunglawi um seh, na pennak a thleng zo seh ti bek la maw? Bawipa thlacamnak kan ti hal kha cun maw? Khami pawl tla kha Israel pawl cun Pathian i an kiangkap ah um ti an thei lo, an nen ah Pathian um ti an thei lo i kui hlah piah Pathian um ti an thei lo ah vancung umi Pathian tiah an ko ṭheo cu. Cu ruangah kan nih pawl cu Pathian thlarau neitu pawl, Pathian zumtu pawl cu kan sung ah thlarau um lo ruangah vancung khuami Pathian ti ṭul on nawn lo, ko ṭul nawn lo si kan sungah thlarau thianghlim um lo cu. Cu ruangah Bawipa thlacamnak ti pawl kan tuah. Midang par ah sualnak ka ngaihdam vekin ka sualnak an ngaidam maw tiah thla kan cam i nan cam dah maw te pawl? Tio um tio. Midang par ah kan sualnak kan ngaihdam vekin kan sualnak in ngaidam ve kan ti. Halkha ṭawng cun mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah kan ti. Kha midang sualnak ka ngaithiam mi zat lawng kha Pathian nih ka sualnak in ngaidam si lo. Kei ka hrang ah cun chim ding ziang kan um lo. Midang par i midang i ka par i an sualnak i ka ngaidam mi a mal tuk i midang mi kan ni nih an rak sual mi ka ngaidam mi a mal tuk ruangah kha ve kan Bawipa in ngaidam ve tu ka dil ding cun kei cu ka ngam lo lo si. Cu ruangah Bawipa thlacamnak timi pawl maw zumtu kan hrang ah si lo ti ka ti. Israel mi pawl cun sal an tan tikah Babylon tiva kiang ah khan an ṭinṭang khan ret in Pathian thangṭhatnak hla hla an sak thei nawn lo. Pathian cu hla rel thei nawn lo. Ziangruah Jerusalem lawng Pathian um ti an ruat i Jerusalem temple kha an ngai i cu tawk ah hi Korah te sung van hla phuah a si. Bawipa, na biakinn thiang sung ka va nuam dah. Na biakinn cu kan ngai si Bawipa. Na biakinn ah nangmah thangṭhat hlasak kha ziang tek si a nuam hnga. Tu ahcun Bawipa thangṭhat kan lo tu can kan lo thangṭhat thei lo hi. Kan nih cu Babylon sal ah kan tang i inn hliam par ah kan guitar kan ret i Bawipa thangṭhatnak hla tla kan sak thei nawn lo. Nangmah tla kan biak thei nawn lo. Na biakinn hi kan ngai sa si. Ka pa na biakinn thiang i um ding khom ding khi kan hiar sa si ti kan Pathian ning sung um seh. Nang te na dam lo lai khan maw? Nang te na ṭhat lai khan maw? Pathian biakinn sung Bawipa thangṭhat le Bawipa sin a rak pum i thlacam hi na hiar ve dah maw? Na dam lo la cun na hiar zat ding maw? Na dam tik cun na paih lem lo ding. Taksa taksa lam in um pawl thlarau in nunnak ngei lo pawl cu maw nan dam lo tikah Pathian biakinn nan ngai zat ding i khom he nan hiar zat ding i thlacam he nan hiar zat ding i nan dam le cu maw nan paih leh lo ding. Sinain maw an nih Korah te sung pawl cun Bawipa hmun dang in thongkhat umnak kan na biakinn in nikhat um kha sunglawi deuh kan ti. Hmun dang pawl i ka fehnak in na biakinn sang ka kiar te um hi sunglawi deuh kan ti si. Unau, ni khat khat ah maw za khat ka lo sim khan tu i thluachuahnak lak ding co kan si aw. Mit pahnih kan nei kan hmu thei hi, hna pahnih kan nei kan thei thei aw. Kut pahnih kan nei kan cangvai thei lai ah maw Bawipa tinah khom hi khir aw. Nan nunnak in ngai si aw. Zuk neng in rial ti dai a ngai ve kan ngai aw. Na mit meng hmu thei lo caan na nei ding. Na kut tla in cangvai thei lo caan um ding. Na ke tla feh thei lo caan um men ding aw. Cu tikah na hiar le tla sia na sawt cuang lo ding. Cu tikah na ṭah le tla sia na sawt cuang lo ding. Damnak in petu kan Pathian a si. Canak in petu kan Pathian a si. Cu ruangah amah thangṭhat i mah biak i amah sunlawi hi hiar a si. An nah suah dah ni ka uar tuk ee. Bawipa nangmah biakinn chung Pathian thangṭhatnak hla sa in totu pawl cu siang sungek lunglawi mi an si. Bawipa kan nih cu maw nangmah thangṭhat thei loin hinah sal ah kan tang i Babylon sal ah kan um i maw suan ṭam le phei lei cun maw na biakinn kiang ah an fano te an ret i an fano pawl an cawm i anmah nan biakinn sung an um si. An nih khal kum hna lai seh ti bek si cu an an thinlung in maw an nih vial cu na biakinn piar ah an fano te an ret i an nih cu na biakinn ah bu an tuah i suan ṭam le phei lei cun kan nih te na mi na fa pawl nangmah thangṭhat thei lo kan um i an nih suan ṭam le phei lei pawl tla kha na biakinn thiang ah um hna lai seh ti si na thei thiam ti Kan nih cu kan nih cu maw zan ah khom tu kan tlawm kan mal tuk khal le maw midang tla khom an paih ve lo i khom mi ring kan khom i ka tla ka khom ve lo ding ti viak la thinlung kan nei. A khom ringring mi rawlulnak a thla cam ringring mi thawhlawm peknak tam zat a pe ringring mi khin na hir ding si ni sik ding si maw khom dah lo mi khi sik an tlak lo thawhlawm pe dah lo mi sik an tlak lo thlacam dah lo mi sik an tlak lo an ni tla khom dah lo an ni tla thla cam dah lo an ni tla Pathian lam an pe dah lo nan an hausa si an rum si an nuam si an dam an dam ring an an dah lo ti ne an ni pawl sik an tlak lo. Cu nakin khawm ringring mi, thlacam ringring mi hi Pathian lam ah ṭang ringring mi, na cangvai thei lo cun na pek lai thei lo cun anmah khi i si ding si. Bawipa anmah ve kan thlacam theinak kan pek ve aw. Bawipa anmah ve kan pek kan thiamnak thinlung pek ve aw. Bawipa anmah ve kan pek theinak thinlung pek ve aw tiah na hiar i anmah hnenah Pathian nih na thla na cam si. Korah sungkua pawl cun maw Bawipa Bawipa na biakinn kan ngai tuk ai na biakinn kan ngai tuk ai nangmah thangṭhat ding nun kha kan hiar tuk sung tlukchiatnak hi maw sunglam si rak suak ṭheo lenglam in si lo sunglam in si voikhat voihnih na khom lo tikah ah ka khom lo nak a rai pah thlang i khom ding na sak ding na thinlung zahnak nak suak ding Satan na buan nak si ei ka khom nak tla le rai voihnih voithum ka khom lo ti na khom paih lo ding na rak khom na mai na chung ngam lo ding i nuk na to ding no na to ding i thin na ron tete khang ding midang pawl hla an sak tikah na mu ding i na thinlung ah zahnak na nei ding i voihnih voithum khom na paih nawn lo ding cute na na bek na bek lo ding i maw cu tikah khom na paih lo tikah ziang suk ding peknak nun tla na nei lo ding peknak tla na thinlung ah suak man lo ding kan pek kha le ziang man danglam cio lo kan pek lo kha le ziang man danglam cio lo ti pa thinlung na nei cumi nu ah ziang thil la ding thlacamnak nawn lo ro ei tik cu cal kha le bawipa sa sun an pek mi si tiah na thei thiam lo ding thlacam lo rawl ei men tluksiatnak sunglam si suak si mi donak in si lo mi huatnak in si lo sunglam in a thok mi si Nebuchadnezzar siangpahrang pa tluksiat tan kha cawn ni ko Daniel chiandeih kom sung an thlak lai cun Nebuchadnezzar ta khan himi Pathian hi Pathian sunglawi si le va siamtu Pathian a nungmi Pathian si hi Daniel Pathian rak ti nan Pathian a thei i Pathian kha nan ṭih ding i Pathian nan zum ding nan zah ding Daniel Pathian hi nan za te nan biak ding tiah Nebuchadnezzar a rak bawi si Pathian in Nebuchadnezzar cu a cawi sang i ram za le kulhluan sarih uktu bawi siangpahrang a rak rel. Cu tikah siangpahrang in tampi a nei i quarter tampi a nei i zan khat cu thu a rel i aw himi ka inn himi ka tidai kholnak himi ka nupi pawl ka fale pawl umnak hi na lawng i aw ti ve kha thu a rel ciamco i cumi lai Pathian ziang ti ti Nebuchadnezzar himi hi nangmah ṭhawnnak le nangmah fimnak le nangmah thiamnak na tuahmi si lo Pathian nih thluachuah lo pekmi si ti na thei lo si. Cu ruangah nangmah in keimah keimah na ti ruangah tuzan caan thawk sin cawtum vekin ramhring na ṭam ding i kum sarih chung chiandeih vekin maw na sam a sau ding i mupi vekin muvanlai vekin na ti na sau ding i sinain maw Pathian nih ziangkim ti theitu Pathian a si. Lei le van a zaten neitu Pathian a si. A duh muamuah a cawi sang i a kai sang i a duh lo muamuah cu tangah niam ah a thlak thei ti na theih tikah nang cu siangpahrang a ṭuan sau ding na ti. Mak tuk ti aw. Nebuchadnezzar siangpahrang pakhat maw lal pakhat cawtum vekin ram hnuai ah a tlong si kum sarih sung. Pakhatnak a ziang ti chiandeih vek na samsau ding. Samsau ding. Nu pawl samsau cu tu chin an si lo. Tlangval pawl samsau di ṭen pawl kha bukhleh le pawl zel pawl thupi ṭhawng pawl kha Nebuchadnezzar ve ka thuchia pawl an si cu. Tlangval thuchia pawl cu mak ka tak an si. Rawl chuannak khu ka war tlai kan pa ten ngan cu. Sangka ke ui kan hian na cin cik ta ki an tai an thlek cu maw. Tlangval thuchia pawl. Mung ko ta na si nan pa la ko kai lai. Ku ka war sa te pa na ki. Ui hen na cin cik te ka tai an thlek cu mi a par ka meng che. Peter pakhat cu am kekor hruk mi ta hi za tampi kha thei thiam lo thlalang ong tampi dumbat tampi bong rian hruk mi lai kan fal pawl cu ka vek tlangval pawl an rak leng lo maw nu le pawl ralring aw na mei a tlau ding a hlo ding zarkhat zarni hrawng ka vek pawl khuko ko serpa na ngar pawl maw uico khennak ui khennak cincik pawl ta kai rak thei pawl kha an rak leng le cu zarni hrawng si ni dang na biak ahcun na fat pawl hlo ding ra cu maw ka vek tlangval thusia pawl kha Pahnihnak ah ziang tin na tin kha mobile ah na sei ding ti sau ding ti pala pawl ta hi tu sia pawl chan tin ten su pa pa hin na du hin na sen hin na eng hin na ram te ta tu sia pawl nan dan si Nebuchadnezzar a tluk siat la kan tin sau lo pi sam sau lo Pathian thu thawn an ṭhen i a tluk siat tikah a tin tla sau cu sam tla sau cu mi pa si le kawi ten hi ka nau ke kan sam lek ding piang thar pawl nan si kan nan nih kan fala pawl cu tin sau nan lo i tin san chi thuk ding si ko eh a ṭha ko tin sa ka tu sian ki na si ko Jeremiah tumpi pali a me sawm thum na siang na mit kha noi sin na noi na dum a san a ra vek na thoi ziang ka tuah ti na thei lo pi ti hlawhhlang nu ka si ti nak nangmah na cawn nge nak si Jeremiah tumpi pali sawm thum siang Bible he kim tho ko. Bible a kim si. Hlawhhlang nu pawl i ṭam dan si ti. Cu ruangah khuachia pawl khin min tlang tla in sui ṭheo ding. Nak pakhat te nak te nan sui cu poi lem lo. An nak thon a tum thon mi te nan sui tu khi Bible cu hlawhhlang nu ṭam dan si ti. Jeremiah tumpi 34 30 ka chian. Um cu Bible ah ziang kim um si Bible a ṭha ko. Kha ka rel duhmi cu Rusia nun hi a buai thlak maw sungkual ah ka seh maw dohlet thlan ah seh ah siami nun cu ka nu nangmah lawng na piangthar mai cu kan buai hi kan zate piangthar cu kan buai tuk ding ti ka si mai thang lem lo i thoma pawl nun na buai tuk maw anmah sa nan thei lo kian ka mi hna harsa Cu lawng man si lo, evangelist pakhat pan thu rel mi ka theimi cu Nebuchadnezzar kha ti cu kum sarih cu si ko cawtum ve ka thinlung cun nei ko kum sarih cu caw cu an phol ve ṭheo i ti kum khat cu caw phol kha thlun ve ti cu ano ti ka lo la ang lo ti cu kum sang ko sam sau ve ti sau ti cu caw phol kha thlun ve hnung lam ah kholak ah ba re hnung lam ah doi pen an nupi nu eh kan pa salo som Nebuchadnezzar khi kan pa a ti a ko ya duh lo ti a duh le Nebuchadnezzar tu si ka ama lo rom doi um si lo cu ka sung ah ta ta phor doi mi ka za thak ta sung la mo Curuangah maw innsungsang ah nupi maw pa maw fa maw thusia pakhat kan um si le cu kanmah lawng kan tuar lo kan zate kan tuar. Curuah zan kan ka rel si. Thothi pakhat ruangah zihmui a zate a chiat thlu vekin nangmah pakhat ruangah kawhhran chiat hlah seh, nangmah pakhat ruangah miphun chiat hlah seh, nangmah pakhat ruangah sungkua chiat hlah seh tiah Solomon in in zir zai kan si Kawhhran hrangah chungkua hrangah kan miphun hrangah ṭhatnak kan tuah thei lo man ah chiatnak cu chuahpi hlah seh. Chiatnak cu thlentertu si hlah usih. Ralring usih. Tluksiat nun hi ṭihnung tuk si. Kha a fate panga dah ziang te ti. Na ne nih thazaang latu pawl, na ne nih lungchiatu pawl cu mi thluachuak an si ti kan Pathian nih si ko hram seh. Amen. Khoi ko a si thazaang kan lak ding. Khoi ko a si kan lung kan ret ding. Kan nih tampi cu maw kan fale pawl Australia, Denmark, Norway ummi pawl na kan thinlung kan ret cu. Kan thazaang lak ahcun ni kan dam lo tikah Pathian kan thei lo i ka fanu ka ka phone ding i ka fapa ka phone ding i email ka kuat ding i Facebook in ka tong ding i phaisa in kuat ko ding tiah lungdam tein kan um men cu. Kan thinlung retnak hi a hmaan lo pi. Thazaang kan lak a hmaan lo pi. An mi cun maw Bawipa nangmah nih thazaang latu pawl, Bawipa nangmah nih na thinlung rettu pawl cu mi thluachuak an si ti. Tuni ah ramdang ah ummi kan u kan nau pawl, kan fale pawl, kan nu le kan pa pawl tak hi maw thli dawk mi an si cu. Thi thei an si si. Tampi natnak kan Kawlram rak tlung ding tam tuk si. America, Australia, Norway an um ruangah an thi thei lo ding cu ruat hlah. An mi khi rinsan tlak an si lo. Pathian nih na lungchiatu pawl le Pathian nih na thazaang latu pawl cu thluachuak mi an si. Zohhmanh, Sadak Mesak Abednego te nunnak kha kan zoh ta na mal te. Sadak Mesak Abednego pawl cu siangpahrang pa i milem siammi dong 90 sang milem siammi dura rawn chungah maw cu ah mi muahmuah nan biak ding i music an tum ding nan biak ding i nan zate nan bok ṭhe ding i cumi biak lo le kun lo cu meisa meidil chungah paih ding nan tiah thuan puan. Ziang ruangah annih pathum kha Khrih Pathian zummi an si an si tikah anmah pathum foihnak nih kan phuan kha. Kan hung tla ni zan ah Nigeria zumtu pawl minung 400 hrawng maw meisa an um kha zan ni zan timi Nigeria IS pawl Cumi vekin Saddam Hussein a va duh pawl tla kha meisa ur ding timi. Sinain annih cu Pathian an biak duh lo. Kami milem an biak duh lo. An biak duh lo tikah siangpahrang nih an rak ruat i siangpahrang pa Saddam Hussein Abednego pawl in na Pathian an biak duh lo ziangtin kan tuah ding a ti. Meisa kha la suin ti ko la. La suin tuah ula cumi ah cun nan pei ding. Cumi man nan ṭem ding nan ṭawn ding cun nan pei ding a ti. A ko i Saddam Hussein Abednego Pathian nan biak ding maw? Ka Pathian nan biak ding maw? Nan biak lo ding maw? Tuah thuthiamnak nei Nan biak lo le meisa na sining kan tuah ding i meisa chung kan lo pei ding. Sadak meisa ka tu pawl cun an thinlung in Pathian hnenah an thinlung an ret i an thazaang laknak cu an Pathian hnenah a si. Siangpahrang pa, na milem hmai ahcun kan biak lo ding, kan phun lo ding. Ziangahtile Pathian dang dang nan biak lo ding tiah kan Pathian cu tiam an biak zo i Kan Pathian in Pathian dang nan biak lo ding, milem nan biak lo ding tiah thutiamnak an pek zo i nang cu siangpahrang na si kan lo ṭih tuk nain nang cu siangpahrang na si kan lo zah tuk nain lei le van siamtu Pathian a nung Pathian kan neih ruang amah lawnglawng kan ṭih i amah lawnglawng kan biak ding. Cu ruang kan Pathian in tu le in run dam lo in run chuah lo khal ah na Pathian hmai ah cun na milem hmai cu kan biak lo ding tiah thutiamnak an nei. An thinlung an ruahmi cu Bawipa nih an thinlung an let thlu i an Pathian hnenah thazaang an lak i nangmah milem hmai kan kun lo ding i siangpahrang na si kan lo thei kan lo ṭih tuk kan lo zah tuk sinain milem hmai biak lo ding Pathian in thu in kan cang ruangah kan Pathian lawnglawng kan ṭihmi si kan Pathian lawnglawng kan zahmi si ruangah kan Pathian nih rundam lo khal na milem ah cun kan biak lo ding rak zoh hnik aw an biak lo ding zia si cang kut le ke an ṭawn i meisa chungah an paih si kha meidil chungah meidil chungah an pathum tin an paih i Nebuchadnezzar siangpahrang pa rak zoh tikah Judah siangpahrang pa thon rak zoh tikah ziang si cang a sungah mi pali an um ti a sungah mi pali an um ti ziang si ralkap pawl meisa chung mi pathum si lo sual kan paih mi kha sia ziang pali an si khi pali an cangpai rero men minung pali sian tlong leng khi a ti sinain an lak i pakhat khi Pathian a bang e tiah a rak ti cu mak tuk ti ko harsatnak meipi chungah thihnak ding tuar in an paih nain anmah minung cu zianghmanh meisa na kang lo ti an zam man kha meirim an nam lo ti kan Pathian min sunglawi um seh. An zam man meirim nam lo an kor ram kha ma kang lo nain an ṭamṭawnnak hi cu a cat thlu ti kan Pathian sunglawi um seh. Cu ruangah rundamnak hi maw Pathian thu i a zumtu hrangah cun maw Pathian huham ca nak si ti ve. Amen. Unau tu na mei dong maw na vansa maw na dam lo ruangah na harsatnak ruang ziang mi ṭulmi na nei mangbangza na um maw beidong an um maw Pathian ah na lungret aw Pathian ah thazaang lang aw na harsatnak muahmuah kha cumi meisa cu na lo kan sak ding i nangmah cu zalong tak in nuam na kan ni cu Pathian in lung kan ret lo i Pathian in thazaang kan lak lo i unau maw rualpi maw sungkhat ah maw thinlung kan neih tikah kan tum dan zetin in bawm thei lo te kan thin hiang i kanmah le kanmah kan huat kan thilrit ṭhum si lo thilrit kan khim si si Pathian nih lungsia pawl cu maw Pathian nih thazaang lo tu pawl cu ṭemṭawn ah an tlang an tlan an tlang pang ah tian phan an kut le kian ṭemnak hri ko ka meisan a kang thlu i anmah cu meirim an nam lo kha kha si ziaruangah Sadak Mesak Abednego in an rinsan mi cu Pathian a si an thinlung rennak cu Pathian a si an thazaang cu Pathian a si anmah lam ah caknak um lo cu tikah Pathian nih a rak mi an i cu thluachuah mi an cang. Cu ruangah Pathian hnenah thinlung chia i Pathian hnenah thazaang na tu pawl cu an fehnak hi bumba ram ramcar vek sihmanhsehlaw cerhti vek in a put sa ti kan Pathian nih sung seh. Cerhti put vek a cang ding ruah ihsin tuikhur pawl a khah vekin an nunnak ah lungawinak thluachuahnak nei khat ding a ti. Unau tusun caan a thawk sin Pathian hnenah thinlung ret la na thazaang na caknak Pathian nih a nei ti ko. Pathian lam ah hoi si. Kan nunnak ah mangbangza in kan um i rocar zat in kan ummi tla hi Pathian thluachuahnak ding a si. Ne timi kan timi cu thil ṭha tuahtu pawl cu thil ṭha pek dingin Pathian nih ziah na ui lo ti kan Pathian nih sunglawi seh. Thil ṭha tuahtu pawl cun Pathian nih thluachuahnak thil ṭha dang pek dingah a uimi a nei lo ti. Ziaruah Pathian nih kan hrangah thil ṭha pek dingah ui ṭheo. Ziaruah Pathian nih kan dil in pek lo. Kan man thil ṭha tuah duh lo i thil ṭha hmu duh pawl kan tam tuk cu. Zan ah duh tuk in tlang leng i sun ah thluachuah hmu duh tu kan tam tuk cu. Zan ah ka ti tikah thim ah maw? Thim ka ti cu sual si. Sualnak tuah i sungnak nei loin Pathian ṭih loin sual hua loin sualnak duh in duh duh in a sualnak tuah men i ramcang mun a sualnak lam ah pial men i zarhpini sun rak khawm i Pathian in a thla cam i thluachuahnak tampi dil i thluachuahnak tumpi mu ding kan ruat cu ziah kan hmu thei ding Pathian ti si thil ṭha tuah tu lo lo thil ṭha pek ding a ui lo kan hrangah ui si le cu thil ṭha kan tuah lo ti si Pathian in thil ṭha pek ding a ui si le cu Pathian hrangah thil ṭha kan tuah lo ti si cu a thu si Pathian cu a thu a ding le le van siat ka le ka thu cu pakhat a siat lo cu ruangah a thu i ve kan dil i a thu ve kan nun lo Bawipa duhmi cu si cu ruang unau tusun caan ah zumtu pawl Pathian i duhnak tuahtu pawl cun Pathian i an hrangah thil ṭha pek ding zianghmanh ui mi an nei lo ti. Cu ruangah Pathian nih thil ṭha ti mi a si. Tusun i thlacamnak kan pekmi si. Mi muahmuah in rundamnak an co i thutak an thei ding lawnglawng Pathian duhmi si ti kha Pathian nih sunglawi um seh. Cu ruangah tusun ah kan damnak kan ṭhawnnak rundamtu nei zomi kan si ruangah thlacamnak in peknak in mi hmuahhmuah rundamnak an theih i mi hmuahhmuah thutak an co theihnak dingah hi na ṭuan ding hi Pathian nih thil ṭha ti cu si ko. Cumi thil ṭha na tuah si le maw Pathian nih na hrang ui ding ziahmah nei lo ding. Cu ruangah Pathian nih na lungret aw, Pathian nih na thazaang la ko. Pathian biakinn in ngai na aw, Pathian biakinn khuami hiar aw, Pathian biakinn hi rak ra aw, Pathian biak aw, Pathian thangṭhat aw, Pathian pek aw, na hrangah Pathian na thil nei lo ding. Cu ruangah ni tin kan nunnak ah cumi Pathian thluachuahnak kan co thei kan ṭulmi hmuahhmuah kan hrang a ṭhami hmuahhmuah thluachuahnak co theitu kan si theinak dingah nitin kan nunnak ah Pathian in kan hrang a ṭhami ui lo te pe theitu kan si theinak dingah tusun caan ah kan theimi Pathian thu kan zate hrang Pathian thluachuahnak in pe hram seh. Amen. Nitin nithar cungah kan nunnak in hruai lu. Kan nunnak in hruai lu. Kan nun hruaitu Bawipa nangmah na si. Dam lo thi si hmanhsan kan ton caan ah. Ei le in kan hmuhnak dingah. Ei le in kan hmuhnak dingah. Van in taipi kan taksa damnak ah ni na chuahter. Na thil kan thlen theinak dingah Fapa Jesuh cu in Fapa Jesuh cu in Kan hrang ṭhatnak dingah sianginn ṭhatnak dingah sianginn tu in relsak. Kan nun hruaitu Bawipa nangmah na si. Dam lo thi zing hmanhsan kan ton caan ah. Nun hnangamnak in pe kan hrang bawmtu na si. Sunglawi thangṭhatnak cu Bawipa nangmah na si. Dawtu Pathian velngeitu Bawipa na ṭhatnak na zaangfahnak ruang lawng na hmaika kan rak ra kho i na hrethiam ka hmu bantukin na vel na zaangfahnak ruang kan thlacamnak hi na hmai kan rak chuahpi si ko. Kan din kan felnak le kan ṭhatnak zeihmanh kan lo. Bawipa kan i lawm tuk. Zarhkhat chung na thawngṭha biatak kan i hrawmnak ah le pumpak cio kan fel le pumpak veinak ka lawmnak kan ti. Taksa nunnak na kan pek i damnak na kan pek i tuzing na thawngṭha na thiang ah nangmah thawngṭha bawm ṭin le na thiang sa ṭin le peknak in rian ṭuan i nangmah an thangṭhattu, nangmah an biatu hna le na sinah peknak rian ṭuantu fanu fapa dihlak cungah thar in na thluachuahnak hong ko seh. Leng kan cung nung Bawipa, nifate kan nunnak ah hin na biakinn thiang a tlaihchan i nangmah thangṭhat nun a nei i nangmah biaknak ding ca Bawipa ca na pe khotu kan si i nangmah thinlung chian nangmah thazaang la in na ca thil ṭha tuah khotu kan si khawh nakhnga ding caah a dong can tomi Pa Pathian in na kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian in nifatin te lamhruai cawnpiaknak cu nihin na thawngṭha ni thiang ah vawleicung khuaza ram kip ah nangmah an bia na thangṭhattu hna zumtu fanu fapa kan dihlak pumpak cio cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.